D'Virwëllztuten, dat ass eng nei Aktivitéit vum SNJ, déi sech riicht u Kanner aus de Maison Relaisen, Cycle 4, dat heescht am Alter vun ongeféier 10 bis 12 Joer. Mir hunn do 3 Charakteren entwéckelt, dat ass Mais, Fred a Lou an déi si stellvertriedend fir d'Kanner aus Lëtzebuerg. Kanner si Virwëtztuten, d'Kanner sinn neigiereg an d'Kanner hu bei dëser Aktivitéit d'Méiglechkeet, duerch Lëtzebuerg ze zéien an Äntwerten op hir Froen ze sichen. Bei de Virwëtztuten ass et eis immens wichteg, datt d'Kanner erliewen, wéi leeft esou e Videodréi eigentlech of. D'Redaktiounsteam, dat sinn eis Reporter, déi setzen sech mam Thema vum Reportage auserneen, déi stelle sech Froen, déi maachen de Storyboard an déi decidéieren, wéini gi mer wouhinner wat filmen a virun allem, wéi eng Froe stelle mer. Dat heescht, d'Kanner hunn alleguerten eng spezifesch Aufgab, sief et deen, deen un der Klapp ass, dee quasi useet, wéi eng Zeen, wéi een Take mer hunn, sief et Kameramann, Kamerafra, sief et deen, dee mam Mikro den Toun ophëlt a mat de Kopfhörer eben ëmmer genau nolauschtert, ass deen Toun, dee lo erakënnt, och gutt oder hu mer iergendwéi e Krazgeräisch. Mir hunn natierlech och d'Aufgab vum Chefredakter, deen déi ganzen Zäit am Bléck huet, Ginn déi richteg Froe gestallt? Kréie mer eng uerdentlech Äntwert op déi Fro? Dat heescht, et ass wierklech esou e Gesamtpackage, wou d'Kanner wierklech selwer materliewen, wat heescht et, op engem Tournage derbäi ze sinn.